Masithethe ngale uthi uBherhi ke noPhizo ungathi nawe unaso isandla apha. Ya, inenzekayo uPhizo undumela ibeats, yabo. Actually naye unditatsha ecela uba, "Hey bra, ndicela undenzele i-artwork." I'm a graphic designer, by the way. So ubra ndiyamdizayinela i-artwork ye-Non-Stop Records, ilogo le yokuqala. Like ngoku seyirevampa from the blueprint, so it was me who started it. So uthi ubra kum, "Yo bro, ngicela undenzele i-artwork." Ndimcreatele, ndimenzele eza ways ithe neza waves neza ways, ndimcreatele yo la artwork. Xa igrand abe happy ubra, "Yo, this is nice, bro. What do you want from me?" I said, "No bro, what I want from you is a beat." Athi, "I don't have a beat." Ndinengxaki uba ufuna ubra uyawuthenga uFruity Loops mos. So uthi FL Studio endimthengileyo akakafiki, so andikwazi ukucomposa any beats now, but ikhona ibeat bendiyicomposile, ndibhalela utatam. So kule beat ndicela ukunika yona uyisebenzise. Ika wena le beat bebhale ingoma for utimer wakho mjita, yabo. Yho. Yeah, ndathi, "Okay, it's fine, ndinike." Wandinika, ndithi, "Yo, this beat is nice." And ndazixela uba andizufeaturisha mntu kule beat because not wonke umntu uyayifumana ibeat kaPhizo, bro. So like, "Okay, it's fine, let me get the right one." So ukhona ubra kuthiwa nguYoung Cannibal from KZN, unengoma ethi "Street Kid". Ngabe mama ephuluma ngolife yami okhona, ndifuna ukwenza ingoma efana nalaa ngoma. So I was inspired by that song since 2015. I think we dropped that song 2015. So all ndifuna ukwenza ingoma efana naleya. So ndithe noba ready, ndaba grand during COVID, kuthe cwaka, i-lockdown, akho mntu esitratweni, kuthe cwaka. Kamnandi. Sestudio, and then le beat kaPhizo naphe ndayivumbulula, ndayidlala. Yo, okay, ndibhale khandizikhethele uba ngubeka uSnaz is my producer that time. Snaz wathi, "Yo, masibhalele way," and why patient for the whole day, sabhala ngoma imini yonke la mini. Yima, kuthi qathatha ntoni xa uba mandibhale ngobherhi okanye nje kubeat, kuba zii-rhymes okanye nto? Besibuya emall ne. Besibuya emall siyofuna into yokutya, qha sifika siyasokolisa ungena, sisokoliswa yonke laa yeze-permits nentoni uba i-COVID. Qha ndarealize uba xa thina kunzima ungena sizi-civilians, kukho abantu abaphila ngabantu etown, like abantu.